À mon pays, La Réunion. La Réunion. Dan la vèrdir le sid, volkan la fasonn Gran Kap koté la mèr. Piton dé Nèz dan son bordaz, la di la fournèz out tou astèr. Désine pou moin in natir konm i trouv pa partou. Mi vé pié d'boi anrasiné pou anpar nou dé. É m'alé oir dan zié son zabitan koman la vi i koul par isi. É dan sid sovaz, le kèr mon péi la grandi. Néna moun ? Oui. Bon. Bonjour Germaine. Bonjour monsieur Jacques. Ou lé bien instalé la ? Oui, bien. Ah ben, i pran lèr, hein. Hein, le bon air du Sud sauvage. Voilà. Alor, ousa ou akèy amoin la ? La, nou akèy aou shé ma fiy. Out fiy i abit isi ? Ma fiy i abit isi. É out mézon, sa i lé ? Ma mézon i abit zis o fon. Mi apèl Germaine, mi abit a Saint-Philippe, é moin lé pasioné de la koutir. Sé koi listoir de sèt mézon alor ? Ben, la mézon la, sé la mézon de le papa de ma maman, mon granpèr. Oui, i fé lontan la mézon i égzis ? Lontan la mézon, li té sur Sainte-Rose, apré papa la démonté, mi di pa ou la dégréné, la démonté, mintnan i di la démonté, épi la pozé la, la abité la. É aou la touzour grandi isi, non ? Moin lé né la, moin la grandi la. Kosa ou té fé konm travay ou alor, Germaine ? Ben, mon travay té fé de vakoi. Hein ? É fézé flèr de vaniy. É de la flèr de vaniy osi ? Oui, mi fézé flèr de vaniy kan moin sort lékol. Moin fézé vakoi, mi fé flèr de vaniy, rod de boi, rod jak pou koshon. Atèr la, lavé de koshon atèr la. É la, isi anwo, nou té i jou, lavé de lapin atèr laba, i soigné zanimo avèk kabri, tout, papa. É a partir de kèl az ou la komans fé sa ? Ben, kan moin sort lékol, apré ma sèr i fézé. Oui. É la, nou apri a travayé. Nou apri a travay le sak, a fé balo létshi. Ah, avèk le, sa, sété avèk le vakoi, sa, hein ? Oui, balo létshi fé avèk vakoi, fé an di konmsa, mé in pé pli gro. Ou di amoin out sèr, mé ou néna dé frèr é sèr ? Oui, moin sé la 19èm. La 19èm ? Moin sé la 19èm. Out momon la u 19 zanfan ? 19 zanfan. Voilà. Une famille nombreuse ? Té fami nonbrèz, té maléré, mé té pa, é ankor, èl la rosoigné sé dé niès. Té mizèr, mé nou la grandi. Ah oui, nou la pa mouri de fin. Nou, papa i planté de mayi, i kasé par ba le mayi. Apré, la kuizine lété la konmsa. É la, i fézé séshé su le farfar. É apré, i gréné mayi é i moun le matin pou manzé le midi. Tison, le gro mayi pou poul, avèk tout. É kosa i té fé avèk le koton ? Ben, le koton, i lavé le linz avèk. I fézé la bros pou bros linz. Ousa sa lav linz isi ? La Ravine, la. Ravine ? O pon de Basse-Vallée. Sa, sé de bon souvnir ou pa, sa ? Ah ben, sa, souvnir, i oubli pa sa. É pourtan, té difisil. É té éré. Oui. Èl lavé lantant. Nou té éré, nou té maléré, mé nou té éré, nou vivé bien. Koman ou pé èt maléré é éré an mèm tan ? Ah ben, na zour nou té maléré. Oui. Kan i ariv le soir, i voi in gran marmit mayi, lé kui avèk in kari de poi, avèk in piman, ankor piman, i mété, i rodé de piman, i mété dan boutèy, i mété vinèg, épi apré i fézé soté konmsa, pi manzé avèk le mayi, avèk le poi. É kan i gingn in ti poul, in poul, i fézé. Ankor, momon té in pé spésial. Momon, i falé sa poul lété anfèrmé 8 zour pou èl manzé. É i falé la poul i shanté. Parske sa té i tui pa poul konmsa. Poul i shant, fo i shant. Ben oui, i fo i shant, i krak. La, i trap la poul, i fé kui, hein. Sé bann paran la aprann aou fé kui manzé. Ah, i fé kui manzé, anfin, mé nou véyé. Épi, i dizé anou bien, i montr anou a fèr kan i sorté pou roprann la kuizine, fé kui, hein. La vi d'aujourd'hui, la, nou lé an 2023, par rapor a la, tout sèt vi d'avan k'ou la vi défilé, ou trouv la shanzé ? Ah ben oui. Kosa la shanzé ? Tout la shanzé, pi parèy. I fé avèk, nou vi orib lé zanfan mintnan. Ah bon ? Bah oui. Ben, si i fo viv dan nout tan, nou, lé zanfan, i siport pa. Oui, mé zordi, néna la modèrnité, dan tan lontan, lavé poin tousala. Mé avan, la, kan ou lavé 21 an, la, mésyé out papa pou koriz aou, té koriz aou. Oui, mé avan, té gingn pétèt in pé tro osi, non ? Ah ben, kan ou té fine marié, momon i rantré pa dan out ménaz, tanpi. Oui. Mé mi vé dir aou, lété pa konm koméla. Koméla, i mari, domin, éskiz amoin, domin i kit, apré i ropran in ot, i fé la vi. É avan, kan ou la marié, ben, ou lavé bien marié. Épi, té lamour osi, pa konm koméla. Sé koi lamour ? Ah ben, té lamour, i émé. Koméla, ben, lé pi parèy. Lamour lé pi parèy k'avan ? Pi parèy mèm. La di lamour lé dou. Ah, bin oui, mi kozé pa avèk lot laba, lot par isi. É la, la prézantasion lété inportan osi a lépok. Oui, i fézé la demann, i vné voir lé paran. Oui. Pou voir si la fiy i voulé le garson. Li vné fé sa demann. Apré, i fézé fiansay, apré, i fézé le mariaz. Ah, ou èske ou la pas par sèt étap-la osi, ou ? Bin, moin, in ti pé, pa tro, mi vé dir aou. Moin té la vi modèrn. Mé mi vé dir aou, moin la fiansé, apré moin marié, moin parti. Mé ma pa, konm di listoir, ma pa sot le baro pou alé avèk. Eskiz amoin, sé konmsa. Germaine, parl amoin de out bann pasion, sak ou yèm. Bin, ma pasion, bin la, ma pasion, mi fézé mé rozas, la, mi fé le kroshé, bin, mi asiz pa, moin na touzour kékshoz pou fèr, mi fé mé flèr, mi fé ma kuizine, tout. Zordi, èske ou travay ankor le vakoa ? Parske mi èmré bien voir sa. Ah non, moin la travayé toultan mé zanfan té lékol, mé moin la di, le zour ke mé zanfan i gingn travay pou zot, mi arèt le vakoa, é moin la arété. Ou la arété zordi, pétèt in ti pé pou le plézir. Bin, mi fézé in sak, par égzanp, dan létshi. Bin, mi fé in balo, de fason, konm mi sa kas létshi, i mèt dedan, olié mèt dan kès. É ou koné dé jan zordi i très le vakoa ? Bin oui, Josy, èk sa fiy i fé, Lauriane. É banna lé loin d'isi ? Bin non, konm mi di, a pé pré 600 mèt, a pé pré. Ah bin, lé tou pré alor. É pi tou pré. Mé son térin dor dan lé Hauts-Barils, zot na la tèr dan lé Hauts-Barils. Moin va trouvé, ou koné mi sa partou, moin, in. Bin, alé oir, èl va amenn aou oir. É bin, ma repas oir aou talèr pou voir lé famez rozas. Lé bon ? Dakor. É ou va mont amoin sé koi in pikèt. Oui, ma mont aou in pikèt, kosa i vé dir in pikèt. Lé bon. Mi sa oir Lauriane, épi Germaine, mi di aou a talèr. Lé bon ? Dakor, alé, aou. A talèr, Germaine. A talèr. Kan mi ékout domoun mon péi kozé, lé konmsi mi antann zot kèr bat for mèm. É tout bann mo i sort konm la rozé dési liane lavani dan in poèm. Mi arvien talèr, zanti madam, dan karo vakoa ma alé rod Lauriane, dosou lonbraz pié létshi, mi ardékouv mon péi. Lauriane, nou pé dir in ti brin natir èk in ti grin pli zordi. La di dolo sé la vi, é dayèr mi antann zis a koté, néna in ravine. Nou lé antouré de dé ravine. Voilà. Donk i vé dir, néna dolo, alor i mank pa, in ? Néna dolo, é nou antann bien ke lé sharzé pli o, le sièl lé sharzé. Pou linstan, rès in ti pé anlèr laba, alon parl d'isi. Kosa ou fé atèr la, ou ? Mi apèl Lauriane, mi kiltiv é mi transform le vakoa a Saint-Philippe. Alor la, nou lé sur une exploitation agricole. É bin, mi kiltiv le vakoa, palmis, na in vèrzé létshi, la vaniy osi. É bin, sé in térin familial, donk mé paran, bin, i kiltivé déza la-dsi. É moin, bin, ma la rékipéré na kèlk zané, voilà. É mi vien rékipéré, donk, bin, bon, mon vakoa, mé brin vakoa pou moin trésé isi. Lé brin i sort dan la natir pou transform ali. Ouais. Ansuit, ou fé kosa ? Ou fé de lartizana péi ? Sé de lartizana péi, voilà. Donk, tout sak lé tradisionèl, in, bèrtèl, lé tant, lé tant boushé, lé tant épis, enfin, voilà, tèlman d'objé, in, tradisionèl. É apré, bin, nou rajout d'ot matério, konm, bin, je sais pas, du tissu, des choses comme ça, pour embellir un petit peu, pour moderniser. É la, nou lé a la sours mèm. Mi voi ke lé rasine lé bien ankré, mé lé ankré osi dan la kiltir rényonèz é in savoir-fèr. I vé dir, néna le pié d'boi, mé apré, néna la rékolt, néna tout sé shoz-la k'i fo fèr an amon. Travay, koman i lé dan lé shan ? Alor, bin la, par égzanp, imazinons, nou néna in komann, nou di, bon, bin voilà, i fo anou de la matièr promièr. Bin, nou va venir é nou va anlevé dé fèy sur l'arb. É nou va anlevé nos épines, parske nou na dé zépine o zékstrémité é o sant. Donk, nou va anlevé lé zépine, nou va fann nos brins an fonksion de la larjèr ke nou vé. É apré, nou va fé séshé 4 a 5 zour o solèy. Donk, sé kékshoz ki pran du tan, in. Donk, vréman, la, sèt préparasion-la, i pran du tan. É konmsa, ou koné kan lé bon pou koupé oubien pou ramasé ? Alor, soi ou ramas la fèy kan lé séshé atèr. Donk, na dé posibilité. Soi li lé déza séshé, le matin ou pas, é ou séléksionn lé fèy ke, bin, lé o-desi, an fin de kont, in, konm la, ou voi, bin, na in ta, é ou rékipèr donk lé fèy ke lé o-desi. Vizièlman, ou voi lé fèy ke ou pé itilizé. Donk sa, apré, bin, nou va dir ke sé avèk le tan, avèk lékspérians ke ou voi a lèy, bin, la bèl fèy ke ou vé séléksioné. É ou néna in gran léshèl pou mont ziska anlèr la ? Ah. La, bin, nou rékipèr avèk in gran si é nou itiliz lé tèt konmsa avèk dé ti fèy. Soi sé dé kourt fèy, Ou soi sé dé gran, gran fèy ke nou va itilizé. I dépan kosa ou vé fé avèk. Voilà, sa mèm. Ou fé in bèrtèl, é bin, i fodra vréman aou in trè, trè gran fèy. É i gingn itiliz bonpé de shoz. An fèt, se pié d'boi, li lé itil pou bonpé de shoz. Eh oui, eh ben oui. Poukosa ? Donk, le vakoa, la été planté à La Réunion, na trè, trè lontan. Au départ, lui, il avait été planté autour, donc sur le littoral, pour abriter du vent, cyclone et tout ça. Parce qu'en fin de compte, sa racine, elle est très profonde, d'accord ? Mais après, ben, dans la cuisine aussi, ou retrouv ali. Donk, nou va manz le shou, nou va manz le frui. Et après, ben, ou itiliz les feuilles pour faire de l'artisanat avec. Donc, c'est vrai que c'est, ben, c'est un pied de bois, c'est un trésor, quoi. Oui, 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 bin, li lé la, mé èske nou néna konsians de sak nou néna dan nout min zordi ? Ben, fur é mezur, moin, mi trouv ke, ben, les gens, i komans a prann konsians, hein, de sa. Noré ankor bonpé a fèr, mé, ben, sé a nou, an tan k'artizane, sa ki très le vakoa, ben, de mèt ali anlèr é de fèr parl de sa. É kan i parl de vakoa, zénéralman, néna in imaz asé péjoratif, dan le sans, kan i di in moun lé konm in fèy vakoa, li koup troi koté, pa forséman dan le bon sans. Alor ke sé kékshoz ke lé itil. Na lontan, lé gramoun i itilizé sa. É lé vré ke la fason don zot i itilizé, lété mèrvéyé parske, ben, lé natirèl, an fin de kont. Apré, le plastik la arivé. Mintnan, ben, sé a nou d'éséyé de konprann ke, ben, lé la, lé sou la min, lé natirèl, é alon éséyé de, ben, konsomé lokal é fèr travay lé jan ke, ben, lé su nout il, koi. É kisa la fé konprann aou sa, ou ? Alor, mé dé granmèr i trésé le vakoa. Dan le tan lontan, banna i fabriké dé balo de létshi. Donk, sété vréman, voilà, le trik, sété rienk balo de létshi, sézi, la ti tant pou la fami. É apré, ben, ma momon i trésé osi, èl i très ankor. É sé èl ke la montr amoin tout sak nana pou aprann sur le tressage. É èl i aprann ankor zordi, hein, parske sé pa solman an kèlk zané ke ou gingn fèr tout lé teknik, tout le, voilà, mi aprann ankor zordi, hein. Néna osi le klima i zoué, néna lé sézon égalman. Néna lé sézon, lé vré. Nou, nou remark ke, par égzanp, kan nou lé an fin d'ané, kan i fé trè sho, nou nana dé ti zié. Nou apèl sa dé zié, an fin de kont. Sé konm in ti koshoni ki vien poz ali su le vakoa é li fé in ti trou su la fèy. Donk, lé vré ke, ben, na dé périod ousa nou va mié, nou nora de pli zoli fèy ke sèrtèn sézon. Sa, nou la remarké, ouais. Ébin, dé zié, moin néna dé, é moin lé présé de voir koman ou transform le vakoa. Mé zis avan de rozoinn aou dan latelié, mi sa rozoinn Germaine. Èl i fé de la koutir, èl néna de bèl shoz. Ma alé voir èl, ma rakont aou talèr. Nou rotrouv par anba. À tout à l'heure. Ziska talèr. Sak la tèr i ofr anou, i anrishi nout légzistans. I donn lonbraz kan solèy lé for, i anrasine nout tradision. Mé fo trouv le bon lékilib dan nout balans, in pé la sazès la vi lontan, mélanzé èk modèrnizasion. Astèr, ariv azot la kaz Germaine. Nout kozé yèr èk zordi sera pou domin dan la transmision. Bonjour, Germaine. Antré, mésyé Jacques. Ébin, mi rant dan sèt mézon ki néna plis de 100 an, konm i di amoin. 100 an, oui, oui. La mézon dan lakèl ou la grandi. Ousa moin lé né, ousa moin la grandi, ousa moin la marié, tout ladan. Moin la vi ou té antrin fé kékshoz. Ben oui, moin té antrin fé in dési dorié. Voilà. Zoli. Alor, sa, koman i apèl sa ? Sé la teknik patchwork. Oui, le patchwork, voilà. Donk, la teknik, sé ou asanm dé ti morso de tisi. I asanm lé ti morso épi apré, i form le désin. La touzour fé konmsa, sa ? Ordinèrman, libou lé pa konmsa, mé moin la mi konmsa pou fé resort, fé in libou. Ben, libou, mi vé dir, ou la pran la toil konm pou fé libou. Parske ma fine oir bann tapi, lé gran, lé mélanzé tout koulèr. Oui, mélanz tout. Mé moin, ma fé konmsa pou resortir le désin. É kisa la aprann aou fé sa ? Mi rogard, défoi, i pas dé trik a la télé, mi pran mon kréyon avèk mon papié, é mi désine, é apré, mi mont. É poukosa ou fé sa ? Pou plézir. Pou le plézir ? Pou le plézir, pou gingn dir ke mi fé in travay, ou lé pa rien a fèr. Olié, défoi, ou lé asi la, ou réfléshi, out mémoir i sa dan le vid. É la, out mémoir i travay. É lé pou ki sa apré ? Ben, pou mon ti zanfan. Sé ke shakinn néna kékshoz ke ou la fé. Oui, omoin, si in zour zot mami lé pi la, zot na in souvnir. Voilà. Ou sort in pé ankor zordi ou pa ? Bin, avan, mi sorté, mintnan, mi sort pi. Kan ou té sort, sa va ? Mi porté troizièm az. Mi porté la Plaine des Cafres, mi porté Étang Salé. Ou té yèm ? Ah bin oui, mi sorté, mi voyé d'moun, mi kozé. Ouais, mi porté La Salette, ouais. Mé apré, bin la, mi gingn pi. Moin pi an az pou tro alé osi. Ou néna dé zanfan, dé arièr-pti-zanfan osi ? Bin, moin na dé arièr-pti-zanfan é moin na sink pti-zanfan. Sink pti-zanfan ? Sink pti-zanfan. Ou voi azot souvan, lé zanfan ? Ah bin, ma fiy la vni isi. Mintnan, mi voi, na dé, la promièr, mi voi pa souvan. É mi voi su vidéo avèk internet. Mé avan, mi voyé pa ditou, konm mon garson, parèy. Mon garson la rèsté 10 an avan moin vi. Mé dé pti zanfan, moin la zamé vi. Moin, konm di, mi voi an vidéo, oui, su internet. Mé pa ke sa, bin, lé tro shèr pou èl vni avèk dé pti zanfan. É son mari i travay, èl osi, èl i travay. Alor la, out marmay i gard aou la, zistoman. Kosa ou la anvi di azot ? Bin, koi mi pé dir ? Lésansièl, di mami lé bien, èl i vi, èl lé érèz, alor sé lésansièl. Germaine, mèrsi. De rien. Mèrsi d'avoir ofèr anou se bon moman. Bin. Mi rogard parmi tout lé savoir-fèr ke ou néna. Bin. Koman dir, sa sé dé larm de joi, sa. Bin oui. Mi yèm lé larm konmsa. Bin, kan i koz avèk moin, mi plèr. Kan i sava, mi plèr pa. Kan i ariv, mi plèr. Mi sa shèrsh laéropor la. É bin, lavion pankor atéri, moin la pléré. I ariv, i di, momon, koi i fé plèr aou ? Bin, mi di, la joi. Di ak moin, vi mon zanfan arivé. Bin, kan i sava, mi plèr pa. I di, bin, mi di, mi sava, mi sava travay, mi sa soign out fami. Mé amoin, astèr la, i fo mi sava. Mé mi vé pa ou plèr kan mi sava. Ah non, bin la, mi plèr, mi plèr de joi. Moin lété kontan konm mi di. Mèrsi d'avoir akordé anou sa. De rien, mèrsi ou mèm. Mèrsi, Germaine. Mèrsi bokou. Mèrsi de ou mèm. Ah. Mi di aou à bientôt. Oui. La vi lontan, lé konm lékim lam la mèr dan tan siklone. Lé pli zoli kan ou admir son fors dépi de loin. Nout bann paran lo zaraboutan, anou zordi lo bann pilone, é nout zanfan va pran la min. An pasèr de mémoir, kroi amoin, mon péi in léritaz, anou mèm so bann gardien. Oui, Jacky, nou retrouv alor. Eh bin, nou retrouv, oui, ou lé bien instalé. Oui. Alor, kosa ou lé antrin fé alor, Yann ? Alor la, donk, moin la fé séshé mon vakoa, konm ma di, in, ma trap la fèy vèr é ma fé dé brin séshé. É mintnan, bin la, moin lé antrin asouplir lé brin. É avèk koi ou fé sa ? Alor, soi ou pran in sizo, ou alor ou pran in kouto. La, moin la, ma tout préparé pou, ma mèt in kouto zis a koté d'ou. É la, avèk lo kouto, ou asoupli, an fin de kont, lé brin. A shak brin, i fo ke nou fé sa. I fo donk, avèk lo do di kouto é la parti, la bone parti vèr ou. Donk la, apré, bin, ou asoupli de sèt manièr-la. Bokou de travay pou fé sa. Lé répétitif, oui. Fatig in pé zépol. I fatig, in, i misk lo bra. Donk, na déza bokou de travay ke la été réalizé an amon. Voilà, bin la, dopi talèr, moin la été antrin d'asouplir lé brin. Moin la komansé in ti pé mon trésaz a pla, konmsa, su la tab. Oui. É la, bin, mi kontinié a asouplir mé brin. Èske ou imazine déza lé jan i itiliz lé kréasion ke ou sa fé, kan ou fé ? Oui, bin, kan mi fé, mi imazine, bin oui, éfèktivman, mi pans ke lé jan antrin itilizé, sirtou ke sra itil pou zot, finalman, in. Itil é osi idantitèr, kèlkepar, parske sé in afèr i fé sa dopi lontan isi. Èske pou ou, lé asé valorizé lo travay ke zot, zot i fé ? I komans, i komans, i komans a antann parlé. Mintnan, lé kréasion i sot la mèr, nou voi osi an métropol, parske, bin, moin, mi anvoi donk dé sak an métropol. Dé touris ke i ariv, la fine vnir, la fine ashté, li revien é li repran. Donk sa i fé plézir osi. É ou amiz aou ankor kan ou fé sa ? Oui, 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 oui. Finalman, anfin, mi pans ke tout sak i très lo vakoa, i pans a sa. Sétadir ke lo matin, ou lé présé de retrouv out brin pou trésé. Koman ou pasionn aou ? Parske, mi vé dir, i pran vréman bokou de tan, mé ou fé sa tout sèl ? Alor, mi travay avèk ma maman. É apré, bin, mi fé pa ke sa, finalman. Sétadir ke, bin, ma va fé in pé d'agrikiltir, ma va fé in ti pé de préparasion de matièr. De tan zan tan, bin, i fo donk, bin, fé le trésaz é fé dé sak é tousa. Mé voilà, sé pa tout la zourné an trin de trésé. Ou néna in fièrté partikilièr sur in obzé ke ou la kréé ? Ah ben, sé ma dernière création, le panier pique-nique ke moin la kréé, ke lé pa tré loin, sa sé, voilà. Rakont anou son zistoir in kou, la. Alors, sé donk in konkour ke shak ané i fé a la fèt du Vacoas. In tèm lé shoizi. É la, sèt ané, sété pique-nique chemin volcan. Voilà. Donk la, apré, mi pans ke shakinn la imaziné. Donk nou, nou la imaziné. Donk moin la fé sa avèk ma maman. É nou la imaziné, ben, le ti, voilà, panié ke déza pré pou alé an pique-nique, koi. Kosa i fé aou de voir in fami rényonèz, mi koné pa, kom nou lé pa tré loin de la rivièr Langevin, in zour, in fami rényonèz avèk le ti panié ke ou la fabriké konmsa ? Oh, ben, i fré plézir. Parske la, ou diré aou finalman ke, ben, sa i lé, sé in plézir pou zot de port sa. Sé pa, ah, ben, lé an vakoa, voilà. Zordi, ou parl de pasion kan ou très le vakoa, mé par égzanp, out bann tati ou granmèr, zot i parl osi de pasion ? Non, non. Non. Sétadir k'i falé fèr, i pèrmété de fèr rantré in ti moné dan le foiyé, hein, dan le tan lontan. Oui. Sété, voilà, i falé fèr de balo é sété répétitif parske i falé fèr toultan le mèm obzé. Oui. Ouais. Tandis ke la, zordi, moin, mi di ke sé de l'art, an fèt, hein, tout sinpleman. Déza, i pèrmé de valorizé, de dir ke sé de l'art. I fo èt kréatif, donk sé de la kréasion, donk sa vé dir k'ou lé kréatif. É sé vré ke ti a ti, ben, mintnan, sé mon travay, koi. Oui. Voilà. Ou lé fièr de sa. É moin lé fièr. Sé vré ke, é ben, kom ki diré, ou néna la fib artistik, é odela de fèr du trésaz de vakoa, mi diré ke ou konsolid lé lien idantitèr rényoné an kontinian a pèrsévéré é a fèr se travay avèk la matièr ki sort du sol rényoné. É pou sa, o non de tout lé Rényonèz é Rényoné, ma di aou mèrsi. Kontinié fé sa. Ben oui, mèrsi aou. Mèrsi, Lauriane. Kan moin la ariv Sin-Filip, moin la vi son bann péizaz, son natir èk la fors son bann rivaz. In sèl zour lé pa asé pou rakont tout son zistoir, mé dan la min zèrmèn, moin la sèr son kouraz, son pasians. Plèr pa, zanti madam, parske zordi dan la min Lauriane na le savoir domoun mon péi pou kontinié très nout fièrté. É si in larm la koulé, ansèrv ali pou fé zèrm inn, in grin vakoa. É domin, ma ni rod son lonbraz dan sid sovaz par laba. É so manké, ou va ni sanm moin osi. É ma mont aou, ma mont azot, kosa mon péi. Avèk le tan, mon kor i vièyi. Mé li toush pa mon léspri. Le ti gars moin lété, lé ankor la.